เราเริ่มต้นเข้าสู่เซสชั่นที่2กันนะคะค่ะก็สวัสดีทุกท่านนะคะแล้วก็วิทยากรทุกท่านนะคะวันนี้ดิฉันนาวาเอกหญิงปณิชาสลิกันนะนะคะในนามตัวแทนของสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลนะคะก็จะขอเชิญชวนทุกท่านมาสู่เซสชั่นนี้กันนะคะซึ่งวันนี้จะเป็นในเรื่องของ Inner Power Together We Can นะคะในเรื่องของ Palliative Care System แล้วก็ Standard and Experience from Canada and Thailand นะคะก่อนที่เราจะเข้าไปฟังในบรรยายกันในวันนี้นะคะก็ทุกท่านคงทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าตอนนี้การดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคองหรือ palliative care เนี่ยได้มีการพัฒนาระบบการดูแลเนี่ยเป็นอย่างมากเลยนะคะจากการไปเยี่ยมสำรวจเคยมีคำถามมามากมายเลยนะคะว่าเราจะทราบได้ยังไงว่าผลลัพธ์การดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้จะดีขึ้นยังไงนะคะแล้วก็เราจะสามารถดูแลผู้ป่วยได้ดีขึ้นยังไงนะคะวันนี้ก็เราก็จะมีท่านวิทยากรจากต่างประเทศนะคะซึ่งในต่างประเทศตอนนี้ก็ได้พัฒนาระบบการดูแลผู้ป่วยนี้มีการเชื่อมโยงระบบบริการมีการเชื่อมโยงระหว่างสหวิชาชีพแล้วก็ระหว่างโรงพยาบาลกับชุมชนได้ดีส่วนในประเทศไทยนะคะก็จะมีโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะคะจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งจะเป็นโรงพยาบาลที่เป็นแบบอย่างในการเรียนรู้ที่ดีนะคะซึ่งจะมีความเข้มแข็งในการดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคองด้วยเช่นกันนะคะสำหรับในด้านสรพนะคะตอนนี้สรพก็ได้พยายามพัฒนาระบบรับรองเฉพาะโรคซึ่งเมื่อตอนเช้าเนี่ยเซสชั่นแรกเราได้พูดไปแล้วนะคะ Disease Specific Certification นะคะเพื่อเป็นกลไกในการประเมินแล้วก็รับรองเพื่อพัฒนาการดูแลผู้ป่วยระบบนี้ให้ดียิ่งขึ้นนะคะก่อนจะนำสู่เซสชันนะคะก็จะขออนุญาตแนะนำวิทยากรนะคะซึ่งท่านแรกนะคะท่านจะเป็นอาจารย์พยาบาลจบ PhD ด้าน Medical Science นะคะ University of Toronto ในปี 1986 นะคะแล้วก็ตำแหน่งปัจจุบันของท่านคือ Adjunct Professor ก็คือศาสตราจารย์วุฒิคุณนะคะของ Faculty of Nursing University of Toronto นะคะแล้วก็อาจารย์ยังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน Oncology Nurse Researcher Sunnybrook Research Institute นะคะอาจารย์ยังเป็นบรรณาธิการใหญ่นะคะของ Canadian Oncology Nursing Journal ค่ะขออนุญาตทุกท่านปรบมือต้อนรับProfessor Margaret Fish ค่ะสำหรับท่านที่2นะคะท่านที่2เป็นอาจารย์พยาบาลนะคะอาจารย์เป็นที่ปรึกษาของคณะกรรมการการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายของฝ่ายการพยาบาลนะคะแล้วก็อาจารย์ยังเป็นกรรมการจัดตั้งศูนย์การดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายของโรงพยาบาลนะคะปัจจุบันอาจารย์ดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะคะขอเชิญทุกท่านปรบมือต้อนรับดร.หันษาเทียนทองค่ะค่ะท่านที่3นะคะอาจารย์ลดารัตน์สาพินันท์ค่ะอาจารย์เป็นจบการศึกษาเป็นพยาบาลผู้ปฏิบัติการพยาบาลขั้นสูงสาขาการพยาบาลดูแลผู้ป่วยสูงอายุนะคะปัจจุบันอาจารย์ดำรงตำแหน่งหน่วยพัฒนาและฝึกอบรมทางการพยาบาลฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ขออนุญาตปรบมือต้อนรับอาจารย์ค่ะและท่านสุดท้ายนะคะคิดว่าคงไม่มีใครไม่รู้จักท่านนะคะอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเยี่ยมสำรวจทางด้านคลินิกนอกจากนั้นอาจารย์ก็ยังเป็นผู้ประเมินการรับรองเฉพาะโรคนะคะอาจารย์ก็ยังเป็นผู้ประเมินของมาตรฐาน Advanced HA นะคะแล้วก็อาจารย์ก็ยังเป็นอาจารย์พยาบาลสอนในเรื่องของหลักสูตรผู้เยี่ยมสำรวจภายในแล้วก็ Act to React นะคะขอเชิญทุกท่านปรบมือต้อนรับอาจารย์ผ่องพันธนาค่ะค่ะขอเชิญเข้าสู่ฟังประเด็นสำคัญในการสัมมนาครั้งนี้ต่อไปนะคะขอบพระคุณค่ะ Good morning, everyone. I'm very honored to be here this morning. I am happy to be in Thailand, and I look forward to sharing some of my knowledge with you. I hope that you will be able to understand my English, but I also have a very good colleague, and that colleague is going to help me translate. Thank you so much, Professor. So this morning, we are going to focus on palliative care, but more particularly on quality of care and measuring quality. I will use palliative care as examples,
and bring some of our experiences from Canada, some of our experiences from nursing in palliative care. ท่าน Professor ดร. มาร์กาเร็ตนะคะก็บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาบรรยายในวันนี้ค่ะท่านก็บอกว่าเช้าวันนี้นะคะช่วงนี้เราก็จะพูดกันเรื่อง Palliative Care ในประเทศแคนาดานะคะโดยจะโฟกัสไปที่นะคะคุณภาพของ Palliative Care และวิธีการที่จะวัดนะคะผลลัพธ์ของ Palliative Care ค่ะ I'm going to use 3 key projects to illustrate some of my ideas. I could talk for many, many hours, but we don't have the time this morning. But I would like to start by saying, greetings from Canada. I am a long way from home. It took 13 hours to go to Beijing and then 5 more hours to come here. But I was very happy because it was 0 in Toronto when I left, and there was all kinds of snow on the ground. ท่านก็บอกว่านะคะท่านเดินทางมาจากแคนาดาโตรอนโตนะคะเดินทางผ่านปักกิ่งนะคะแล้วก็มาที่ประเทศไทยนะคะท่านก็มีความสุขมากที่ได้มาที่นี่และอีกอย่างหนึ่งที่นู่นหนาวมาก0 องศานะคะมาที่นี่อบอุ่นค่ะ So you can see some parts of Canada. We are a land of contrasts, a land of differences. On the east coast, on the left-hand side of your screen, we are farming and fishing, lots of water and low economics. In the middle, we are flat prairie, and in the north, no people, lots and lots of barren tundra. And in the west, lots of mountains and oil. And because we have oil, there is more economic, more money, more prosperity on the west side. ท่านก็อธิบายถึงภูมิประเทศนะคะของประเทศแคนาดาค่ะซึ่งมีความหลากหลายมากเลยนะคะบางพื้นที่นี่ก็เป็นที่ราบบางพื้นที่ก็หนาวมากนะคะไม่มีคนอาศัยอยู่บางพื้นที่ก็เป็นแหล่งน้ำมันนะคะบางพื้นที่ก็เป็นชายฝั่งทะเลค่ะมีความหลากหลายของลักษณะภูมิประเทศค่ะ Canada is a very, very large country. We have about 10 million square kilometers, 35 million people. That may not seem very much to you, but that is our population. And most people live where the yellow is on the map, within 280 miles of the United States border. So everyone's at the lower part of the country, very, very few people up at the top. ค่ะท่านก็บอกว่าแคนาดามีประชากร35 ล้านคนนะคะก็จะอยู่ที่พื้นที่เหลืองๆที่เห็นในแผนที่ค่ะนะคะโอเค That means 82% are living in cities. They're living in large cities. And it means difficulty or challenges in giving palliative care and giving health care to those who live in the rural or outside the cities. ส่วนใหญ่แล้ว 82% นะคะประชาชนอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ๆนะคะซึ่งทำให้ระบบการดูแล Palliative Care ที่จะให้นั้นเนี่ยแตกต่างจากการให้ Palliative Care ในเมืองเล็กๆค่ะ The Canadian population is what I call a mosaic. It's made up of all kinds of different cultures. And the cultures come and live in their own communities, keep their own language, keep their own spirituality, keep their families, and that also means palliative care is different sometimes in the different communities. ประชากรแคนาดาเป็นประชากรที่มีความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติและวัฒนธรรมค่ะเลยทำให้การดูแล Palliative Care ของเราเนี่ยก็บางครั้งก็ต้องตามหลากหลายตามวัฒนธรรมของประชากรของเขาค่ะ Palliative care in Canada has a rich heritage. We had one of the world leaders, Dr. Balfour Mount, who is a Canadian. He was a urology surgeon and studied with Cicely Saunders in the United Kingdom, in England. And when he came back to Canada, he said, I cannot call what we're going to do hospice care.
the label that was used in UK, because in French it means something bad. So I'm going to call it palliative care. We call him the father of palliative care. He used that word to mean to care, to comfort, to cloak. So like a shawl, you draw it around and cloak the person. ค่ะ Palliative Care เป็นมรดกที่ยิ่งใหญ่นะคะท่านบอกว่านะคะมีผู้นำคนหนึ่งของโลกนะคะในเรื่อง Palliative Care คือนายแพทย์ดรบาลฟอร์เมาส์นะคะเป็นศัลยแพทย์ระบบปัสสาวะท่านได้ไปเรียนที่ Sydney Saunders Institute ที่ประเทศอังกฤษนะคะท่านก็ได้รู้จักระบบ Hospice Care นะคะแต่เมื่อท่านกลับมาเรียนจบแล้วกลับมาที่ประเทศแคนาดาท่านคิดว่าคำว่า Hospice Care เนี่ยมันยากนะคะในการแปลในการนำมาใช้เป็นภาษาฝรั่งเศสอะไรเงี้ยค่ะของเขาอะนะคะแปลแล้วมันยากท่านก็เลยกำหนดคำว่า Palliative Care นะคะสำหรับการดูแลให้ความเอื้ออาทรให้ความอบอุ่นกับคนไข้ของเขาเหมือนกับมีผ้าคลุมไหล่ the shawl to cover your body นะคะค่ะ In Canada, just like in other parts of the world, in the mid-1970s, we had lots of problems. People were suffering when they approached the end of their life. There was poor pain control, very little dignity. People were pushed aside because they were dying, and people thought, there's nothing we can do. There was a conspiracy of silence. Nobody talked about death. Nobody talked about dying. And the nurses, the doctors felt helpless. What can I do? How can I help? There was almost no training whatsoever around the world in palliative care. ในระยะเริ่มแรกของระบบ Palliative Care ที่ประเทศแคนาดาช่วงกลางปีคศ1970นะคะคนไข้ที่อยู่ในระยะสุดท้ายนั้นได้รับการจัดการเรื่องความเจ็บปวดที่ไม่ดีค่ะนะคะแล้วก็ไม่ได้รับการเคารพสิทธิ์เท่าที่ควรจะเป็นนะคะแล้วเขาก็นะคะในสังคมของเขาในยุคนั้นนะคะก็ไม่ค่อยมีใครพูดถึงภาวะใกล้ตายและเรื่องความตายค่ะแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ทีมสุขภาพก็รู้สึกว่าไร้ค่าที่ไม่รู้จะช่วยคนไข้อย่างไรนะคะและด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเกือบจะไม่มีการเทรนนิ่งคอร์สนะคะหรือการอบรมให้กับเจ้าหน้าที่ทีมสุขภาพนะคะในเรื่องและผู้ดูแลนะคะเกี่ยวกับเรื่องการให้การดูแลผู้ป่วยในภาวะใกล้ตายค่ะ But since 1970s, there has been significant progress. It has gone at different rates in different countries. The interest is growing all the time. Within various countries, palliative care is being seen as important. It's being acknowledged as a specialty, and that's very important if you want policy change, to have that acknowledgement that palliative care is important and a specialty. A hallmark or a critical success factor for a healthcare system that is high performing or good quality means they have good access to palliative care. They have programs, they have training, and a good system gives good access, easy access to palliative care. It is seen as a standard and a human right. So the society is seen as doing good things if it provides good access to palliative care. ค่ะในปี 1970 นั้นประเทศต่างๆในโลกนี้ก็เริ่มให้ความสำคัญกับเรื่อง Palliative Care นะคะมีการยอมรับกันว่า Palliative Care เป็นการดูแลเฉพาะทางนะคะและก็เขาก็คำนึงถึงเรื่องการเข้าถึงบริการ Palliative Care ที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็ต้องมี Good Assessment นะคะมี Good Access มีระบบการดูแล Palliative Care ที่ดีค่ะเขาก็จะเห็นว่านะคะการเข้าถึงบริการที่มีคุณภาพนั้นให้ดูจากนะคะ High Good Quality System นะคะก็ระบบ Palliative Care ที่เป็นระบบดีนะคะค่ะการเข้าถึงบริการนั้นนะคะก็ต้องคำนึงถึงสิทธิผู้ป่วยแล้วก็เกี่ยวกับระเบียบกฎของสาธารณสุขประเด็นพวกนี้ด้วยซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานของการดูแลผู้ป่วย Palliative Care ค่ะ Some of the biggest progress we have made in Canada, these are examples. We have money from the government for research
16.5 million. The exchange is 25 baht for 1 Canadian dollar. We have medical schools, 11 out of 17, that offer specialty training for doctors. We have government that approves insurance and benefits for the family members if they have to stop work and care for their loved one. We have very readily available opioids. We're one of the largest consumers of opioids, morphine, in the world. And we have a strategy across the country that pays for home care, including equipment and medicines, and a multidisciplinary team approach. ท่านบอกว่านะคะตัวอย่างหนึ่งของการเกิดความก้าวหน้าขึ้น progress ขึ้นในประเทศแคนาดานะคะก็คือว่ามีเงินค่ะเงินที่ทำให้เกิดเงินทุนวิจัยนะคะเงินที่จะมาใช้ในการทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่อง Palliative Care นะคะ 16.5 ล้านแคนาเดียนดอลลาร์นะคะจากนั้นนะคะเขาก็พบว่านะคะตัวอย่างอีกอันหนึ่งที่เห็นว่ามีความก้าวหน้าเกิดขึ้นในเรื่อง Palliative Care ในประเทศแคนาดาก็คือนะคะมีโรงเรียนแพทย์11โรงเรียนนะคะในบรรดา17โรงเรียนนั้นนะคะมีหลักสูตรเฉพาะทางให้กับแพทย์ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง Palliative Care ค่ะและอีกเรื่องหนึ่งก็คือตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็คือรัฐบาลนะคะได้นะคะมีประกันนะคะเกี่ยวกับการดูแล Palliative Care ผู้ป่วยนะคะมีระบบประกันสุขภาพนะคะแล้วก็มี benefit นะคะมีมอบเงินให้กับผู้ดูแลนะคะให้เป็นเวลา6สัปดาห์สำหรับผู้ดูแลของเขาด้วยนะคะที่บ้านนะคะและมีจัดหาโอปิออยด์นะคะมอร์ฟีนต่างๆให้พร้อมใช้นะคะและกลยุทธ์ของประเทศแคนาดาซึ่งเกิดขึ้นทั่วประเทศยุทธศาสตร์ที่เขาใช้ก็คือนะคะเขามีกองทุนนะคะสำหรับสนับสนุนให้เกิดโฮมแคร์การดูแลที่บ้านนะคะให้การให้มีจัดสรรให้มีอุปกรณ์ในการใช้การดูแลผู้ป่วย Palliative Care ที่บ้านและการมีทีม approach โดยสหสาขาวิชาชีพในการไปเยี่ยมผู้ป่วย Palliative Care ที่บ้านค่ะ But we still have big problems and big challenges. When I look at the number of people who are going to be dying, they will almost double in the next 20 years. And for every person who dies, it influences 5 other, on average, family members. So that's 2 million family members and 425,000 people every year who could benefit from palliative care. ท่านก็บอกว่านะคะแต่นะคะแคนาดาก็ยังเกิดปัญหายิ่งใหญ่นะคะมีความท้าทายเกิดขึ้นก็คือว่านะคะความต้องการในเรื่อง Palliative Care นั้นเพิ่มขึ้นค่ะเนื่องจากว่ามีคนตายมากขึ้นในแต่ละปีค่ะก็นับในปี 2026 ก็เพิ่มขึ้น 40% นะคะและก็คาดว่าในปี 2036 ก็จะมีโดย10 1 425,000 คนก็จะตายในแต่ละปีค่ะโอเคSo when I talk with my colleagues and I say, why can't we give palliative care to everyone who needs it? What's holding us back? What are the barriers? First of all, awareness. The public doesn't really understand palliative care. Some healthcare professionals don't understand palliative care. Access right now is only about 30% of the people who would need it. And palliative care is not integrated. It's not part of the daily practice of everyone who could benefit. Palliative care could benefit people not just with cancer, but with heart disease, with diabetes, with anyone who is getting older. They could benefit from good symptom management, good communication. Finally, we have trouble because our healthcare professionals don't have the education they need. ค่ะความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ก็คือว่านะคะประชาชนนะคะส่วนน้อยนะคะที่มีความรู้ความเข้าใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องบริการ Palliative Care และการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายค่ะและนะคะมีเพียง 30% ของผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะใกล้ตายเท่านั้นนะคะที่เข้าถึงบริการ Palliative End of Life Care ค่ะและนะคะในชีวิตประจำวันของการดูแลผู้ป่วยนั้นนะคะพบว่าไม่ได้เอา Palliative Care เข้าไป
ผสมผสานในการดูแลผู้ป่วยโรคต่างๆนะคะเช่นในผู้ป่วยสูงอายุผู้ป่วยโรคหัวใจเป็นต้นนะคะและนะคะการให้ความรู้เกี่ยวกับให้ความรู้แก่ caregiver นั้นก็ยังมีเป็นปัญหาอยู่ค่ะโอเคค่ะ During my last week in Thailand, I learned that maybe some of these challenges are ones you share as well. That you have some of the same challenges that we do in Canada. yes So I'm going to talk about 3 initiatives, 3 projects that we are starting across the country to try to fix these challenges. ท่านก็บอกว่านะคะท่านก็ได้พยายามนะคะจะต่อไปนี้ท่านก็จะพูดถึงนะคะโปรเจกต์ที่เริ่มสตาร์ทระบบ Palliative Care ในแคนาดานะคะมี3โปรเจกต์ด้วยกันค่ะ So we have organized what we call a blueprint. It's a plan for the country, and there will be 4 priorities: ensuring people have access, providing more support for family members and caregivers, encouraging Canadians to talk about and plan for end of life. Sometimes right now people don't want to talk about death and dying. They don't want to talk what's important to them for the end of their life. And finally, we want to improve quality and consistency in hospice palliative care and increase the 30% and make it 100%. So people who could benefit from palliative care have access to the service. แผนการสำหรับประเทศแคนาดาในเรื่องระบบ Palliative Care หรือ Blueprint ของเขานะคะเขาก็บอกว่าเขาโฟกัสบน4ประเด็น4เรื่องสำคัญหลักๆนะคะก็คือข้อแรกก็คือว่านะคะต้องทำให้มั่นใจว่านะคะชาวแคนาดาทุกคนได้เข้าถึงบริการการดูแลแบบ Palliative Care ที่มีคุณภาพนะคะทั้งเรื่อง Palliative Care และ End of Life Care ค่ะข้อที่2ก็คือต้องให้ความช่วยเหลือที่มากยิ่งขึ้นให้กับ caregiver สมาชิกในครอบครัวของผู้ป่วยนะคะข้อที่3ก็คือต้องส่งเสริมให้ชาวแคนาดามีการพูดคุยกันวางแผนกันเกี่ยวกับเรื่องระยะสุดท้ายของชีวิตของเขาค่ะขั้นตอนที่4ก็คือว่าเราจะทำยังไงที่จะต้องปรับปรุงคุณภาพและจัดให้มีการดูแล Palliative End of Life Care ในประเทศแคนาดานะคะให้มีคุณภาพและมีความสม่ำเสมอทำให้ประชาชนแคนาดาสามารถเข้าถึงบริการได้ 100% ไม่ใช่แค่ 30% ค่ะ So one of the first things we did was pull together 30 agencies or organizations who are all concerned about palliative and end-of-life care. We formed a collaboration or a partnership, and that makes us stronger when we go to the government to say, this is what is needed. The list of things here are all the initiatives or all the projects, but I'm only going to talk about 3. If you want more details about the others, or you want more details even about the ones I'm going to talk about, you can go to the Canadian Hospice Palliative Care Association website, which is www.chpca.ca, and they have all of the information there. ท่านก็บอกว่านะคะโครงการแรกเริ่มเลยนะคะของระบบการวางระบบ Palliative Care ของประเทศแคนาดาก็คือโครงการแรกก็คือการรวมพลังกันนะคะระหว่างนะคะ Canadian Hospice Palliative Care Association สมาคม Palliative Care ของประเทศแคนาดานะคะและเอเจนซี่30หน่วยงานนะคะ30องค์กรที่ทำงานเกี่ยวกับคุณภาพในการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายมารวมตัวกันนะคะสร้างมาตรฐานการดูแลผู้ป่วย Palliative Care Framework ต่างๆนะคะของ Palliative Care และ Gold Standard สำหรับ Home Palliative Care ก็คือมาตรฐานหลักมาตรฐานที่เป็นทองเลยนะคะที่ว่าจำเป็นต้องเป็นเช่นนี้ถึงจะเรียกว่า High Excellent Service นะคะแล้วก็มี Blueprint นะคะร่างดับเขียวพิมพ์เขียวนะคะหรือว่าแผนงานของการดำเนินงาน Palliative Care และ End of Life Care นะคะเขาก็บอกว่านะคะเนื้อหาเหล่านี้โดย in detail นะคะ you can access to website ของ Canadian Hospice Palliative Care Association www.chpca.ca ค่ะ So one of the first things I wanted to talk about was a document that we wrote in the collaboration on standards and frameworks
for palliative end-of-life care. And this document describes what you need to focus on around patient care, patient practice, requirements for care, based on national principles and norms, the evidence available in the science literature, and this gives us a model or something that we can use as a guide in planning care, evaluating care, or surveying care for quality. ท่านก็บอกว่านะคะในมาตรฐานและเฟรมเวิร์คของ Palliative End of Life Care นั้นนะคะจะบอกให้เรารู้ว่านะคะ what you need to do about Palliative End of Life Care นะคะจะมีหมดเลยนะคะว่านะคะหลักการต้องทำอย่างไรนะคะเราจะประเมินอะไรเราจะวัดผลอย่างไรนะคะซึ่งเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ค่ะ So the whole document provides good descriptions about what we mean by health, what we mean by illness, definitions of palliative care, and I'm sure you are familiar with all of that. What I want to focus on is our square of care and square of organization. That is really a visual depiction of what we look for when we're trying to assess quality. เวลาที่เราจะประเมินเกี่ยวกับคุณภาพของ Palliative End of Life Care นะคะท่านก็จะมีคอนเซปต์เกี่ยวกับเรื่อง Square of Care ก็คือการส่งมอบบริการโดยมุ่งถึงนะคะ Patient Center และ Family Center นะคะและก็ท่านจะให้มองไปที่ Square of Organization นะคะก็คือให้มองไปเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาระบบขององค์กรของเราในเรื่อง Palliative Care และการทำหน้าที่ในของแต่ละองค์กรนั้นค่ะSo the first image is this one, and this shows all of the elements or the sections of an overall